Tout a commencé quand j'étais enfant ici à Rio. Ah, je me souviens que la première fois que j'ai entendu un moustique me demander « Hé, ne bouge pas, j'ai un peu soif, je vais te piquer. » Ça m'a fait bizarre. Là, il m'a saisi et soulevé au-dessus du sol. Waouh ! Et le rayon ? Vue d'oiseau, c'est beau ! Et ce condor, quelle élégance ! Le battement de ses ailes, on dirait du violoncelle. Au moment où le condor est parti, j'ai entendu une belle étrange musique qui m'appelait à entrer sans peur dans la forêt. Excuse-moi, je te laisse. Je suis un serpent si sensible, si tu savais. Tu me parles d'un carnaval. J'irai, si j'arrive à serpenter un siècle jusqu'à Rio. Allez, salut. Puis, enfin, sans haine, il me hennit. Ah, si tu savais! Bon, moi, je n'ai pas le temps de tout te raconter. Mais j'ai trop de travail, moi! J'ai tout porté, rapporté, supporté, riche, ouvrier, prêtre, puis les trois trésors, le café, le sucre, l'or. Déjà, mes ancêtres, au Mexique, ont porté les conquistadors, ces chevaliers qui ont envahi mon pays. Pépite en son caillou, sais-tu, rendormie. Allez, je t'embrasse, mon or, mon bel animal. Mais avant de partir, je t'invite en cachette au carnaval. L'or, un animal pour le carnaval. On peut y croire. Que je vois le bout du nez d'un dauphin rose. Pourtant, nous sommes de moins en moins nombreux. D'ailleurs, peut-être nous allons disparaître jusqu'au dernier, mais attention, hein. J'irai danser tant que j'existe. Prévenez bien les demoiselles. Allez, je vous embrasse. Dans le ciel bougeait pour nous, que la lune se pressait à tracer son cercle autour de la planète, que le ciel tournait. Quand un astre tourne autour d'un autre, on dit qu'il fait sa révolution. Et c'était ça pour nous aussi. Et là, dans la tempête, devine quoi? C'est Riche qui avait enfermé ces gens. Ils couraient partout. Ils tenaient leur chapeau, ils s'accrochaient aux bijoux, ils s'agrippaient au toit de la maison pour qu'ils ne s'envolent pas, tu as compris. Et moi, dans cette panique, plume au vent, longuement, difficilement, facilement.
Maintenant, j'ai limé, cassé, scié, brisé les chaînes et les verrous de la volière. Les femmes, les hommes et les enfants nous ont aidés, ont tiré, se sont cassés les angles. Mais nous avons réussi. Alors vite, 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 ils se sont échappés. Ils m'ont pris dans leurs bras et ils m'ont serré si fort. Et là, j'ai senti leurs ailes à eux pour de vrai. C'était si beau pour nous, les oiseaux de la volière. Liberté, libertad. Comme une musique qui viendrait de l'intérieur, magiquement. Un peu comme celle-là. Écoute, écoute. Qui suis-je? C'est quoi mon Amérique? Pourquoi je danse en sachant tout ça? Est-ce que je peux dire ce que je pense aux gens d'en bas? Au paysage, à mon pays? Est-ce que je peux ajouter que de toute façon, je vais quand même faire la fête? Que la vie est courte comme une bougie et que sans musique, le ciel tomberait. Lève les pattes et les bras ensemble! Allez, venez! Que ce soit beau comme un final! Waouh! Allez-y! Le carnaval des animaux sudamericanos! Les bras!